Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ haˆ na la-oˬ mehˍ. Ngaˇ ha pa, miˬ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo aˬ ma aˬ ma g'a ve le. Ha pa suhˉ teˇ nyi, ngaˇ ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 baꞈ hpfuhˇ mawˇ pa caˇ k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, awˇ ha pa Iˉhpriˍ ha pa 13 nyi htaˇ 100 baꞈ htehꞈ laˇ ve maˇ yehˇ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, teˇ pawˆ tiˉ ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mawˇ 400 baꞈ hpfuhˇ pa caˇ pa yehˇ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo aˬ miˍ kehˉ hpfuhˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ 80 baꞈ g'a ve ceˇ. Loꞈ meh loꞈ hkiˇ-oˆ tcuhˇ ve, รถไฟฟ้า tcuhˇ ve kaꞈ 750 baꞈ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh 20 nyi ngaˇ ha pa htaˇ law k'o kaꞈ, คนพิการ teˇ moˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chehˇ aꞈ ve teˇ moˍ htaꞈ law k'o, teˇ g'aˇ ve aꞈ hpu 200 baꞈ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi lehˬ ngaˇ ha pa miˬ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma g'a ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.